Hello, vek kem ina, a nuam hun pha cina a mawk nuam sa ngei. Hih bang hun pha hong ngahsak biak Pasian min phat masa hang. In tuni February ni 13, 2026, tuni i ni simkha thaza dia thulu ina bang hiam cih leh vantung mite pahtawi pa cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun i vek kem ina simkhawm ni. Luka lian 22 a neu 43. Tua ciangin vantung panin vantung mi khat ama kiangah hong kilangin tha pia hi. I Lai Siangtho simna tawnin biak Pasian in thupha hong bawl ta hen. Amen. I thugenna i pai ma ina hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zong ina like, follow and share hi ina nisim ina tha la khawm ni ci ina hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni i thulu i et ciang ina vantung mite pahtawi pa cih thulu ahi hi. I theihsa mah bang ina vantung mite ina leitung piancil pan ina Pa Pasian min phat in hap lasaknate, laza lasaknate tawh vantungah nisim ina Pasian min a na phat tawntung uh ahi hi. Tua hun lai in zong hih Lucifer ahi Satan amah zong a makai, la makaipi hi ina Pasian min phat ina amaute ina Pasian a pahtawi uh ahi hi. Satan in hong phauh pian ciangin Pasian i thu a man loh ciang ina leitungah mawhna hong tungsuk ina leitung a mihing khempeuh a si thei nuntakna a kitungsuk ta ahi hi. In himah ta se leh Topa ina a vantung mite seh thum suah seh khat hih Satan i khelkhemna buk himah leh a cian lai seh thum suah seh nihte in amah min tuni dongin phat ahihnate kithei hi. Bang hang cih leh Topa Jesu leitungah mihing bangin hong pian in ah amah zong, amah i suah ni a zanin vantung mite in Luka lian 2 a neu 13, 14 te i sim ciang ina van a sang bel ah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci bang ina Pa Pasian min phat in na pahtawi uh ahi hi. In bek tham lo ina leitung bei ciangin leitung gimna nam lianpite hong tun khit ciangin Topa Jesu meitung tuangin hong kumsuk ding a, tua hun ciangin zong vantung mite in amah kum kimvial ina ama min phat tawntung ding uh hi. Bek tham loin ei mi siangthote in zong limlang tuipi tungah Topa min phat in laiza lasakna tawh ama min phat in amah bia dai ding hi hang. In tua ahih manin hih i leitung nuntakna ah Pa Pasian i nisim nuntakna ah phat in, a tawntungin bangbang thu tuak himah ta se lehang amah in na khempeuh hi, na khempeuh tel hi, na khempeuh ama phalna bangin piang hi cih sangsiam ina amah phat in vantung nunzia ding i nuntakna ah kilangsak ni, cintong ni, semkhia ni ci ina a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in Pasian min phat nopna lungsimte hong piasuk ta hen. Amen. Lungdam.